franchement, j'ai pas le temps de bien la coiffer en fait. Et de toute manière, avec le vent, tout va se gaspiller. Anyway, bonjour tout le monde et bienvenue à nouveau sur ma chaîne YouTube. Ne vous inquiétez pas, mon visage brille comme ça parce que j'ai badigeonné l'huile de coco. Aujourd'hui, on se retrouve pour un vlog découverte et je vous emmène avec moi découvrir, je vais dire, l'institut de beauté Flow Hair situé à Zion. Normalement, au départ, ils étaient juste spécialisés dans la confection et la vente de mèches ou de perruques, mais ils ont agrandi et ils ont ajouté d'autres services dans la coiffure et l'onglerie. Et aujourd'hui, on y va pour l'onglerie. Regardez mes ongles. Ils sont très beaux, hein. Regardez ça. Ça c'est cassé. Et là, quand ça se casse, genre, j'ai juste envie de tout couper. Juste envie de tout couper. Mais bon, on va aller chez Flow Hair. Je vais leur remettre mes mains entre leurs mains. Et là, franchement, on va à la découverte. Tout ce qui concerne l'onglerie, moi, la seule chose que je connais, c'est mettre le vernis, nettoyer, mettre mon vernis, des trucs comme ça, tu vois, basique. Mais maintenant, tout ce qui concerne vernis permanent, reconstruction des ongles, je sais pas quoi, chablon, nanana, everything of that, I don't really know. Si cette vidéo t'intéresse, n'oublie pas de mettre un petit like et de donner tes impressions en commentaire. Et on y va, quoi. Voilà donc comment je suis habillée, tout simple, hein. Un jean, un t-shirt, un sac, une basket, sans oublier notre meilleur ami actuel, un masque. Le temps est un peu gris, j'espère qu'il va pas pleuvoir. Je déteste sortir quand il pleut. Après une visite entière du quartier Nzayon, je suis enfin arrivée à Flow Hair. Par rapport au coronavirus, les règles de distanciation sont respectées, le port de masque, ainsi que la désinfection des mains. Bon, ça y est, c'est mon tour. Bonjour. Bonjour madame. Comment vous allez? Oui, bien. Donc, c'est vous qui allez me guider et qui allez nous aider à découvrir un peu votre métier et comment vous arrivez à assimiler des choses comme ça. Là, ça s'est cassé hier. C'était pas quoi? C'était pas un accident? Je ne sais même pas. Sinon vous avez les beaux ongles. Vous avez Merci. joli doigt. Merci. Comme en ce moment on a déjà l'absence d'un ongles, donc on va vouloir faire en sorte que ça soit tous pareil. Donc on va ajouter un angle ici qui va faire en sorte que ça soit pareil et ça donne l'harmonie. Oui. Donc on va faire une pause capsule transparente. Voilà, comme ça, et on va vous faire une pause permanente. Ici, il y a le vernis classique et le semi-permanent. Oui, semi-permanent qui est là. Donc, le vernis permanent ou semi-permanent, c'est ça qu'on utilise à la base d'une lampe UV. Sans la lampe UV, ça ne peut pas tenir. Ah, d'accord. Donc, si on met ça comme ça... Oui, tu peux laisser rester du matin jusqu'au soir, ça ne sèche pas. D'accord. Mais vous avez de beaux ongles. Ouais, merci. Et le vernis classique, c'est le vernis où on a l'habitude de mettre, un vernis habituel, c'est un peu ça. Donc là, on n'a pas besoin de la lampe UV. Il y a aussi une lampe UV pour ça. Ah bon, hein? Oui, mais ça ne chauffe pas. Je peux lire une sorte, ça refroidit. On commence par la main catastrophique. Voilà. Ok. Sinon, vous êtes la bienvenue chez Flow Hair. Merci. Oui. Vous êtes en face d'un prothésiste angulaire. Un prothésiste angulaire. Un prothésiste angulaire. Il y en a d'autres qui ont souvent l'habitude de dire un angleur. Mais sinon... Angleur. C'est vrai que ça fait bizarre. Hein? Tu
tu as mis un peu de shampoing. Oui, j'ai mis un peu de shampoing, juste pour que ça ramollit bien les peaux mortes, les cuticules, pour bien enlever. Sinon, c'est un risque, je risquerais de vous blesser avec la poussière. Il est très attentionné. Là aussi, c'est une sorte de guillotine. C'est ça ou ça. Le bout arrière là. Ouais, donc on a l'habitude d'appeler ça pied des biches. Oui. Mais sinon, le nord, normalement, c'est guillotine. Voilà. On a fini d'enlever les cuticules. Donc, on va maintenant faire en sorte que l'angle là soit pareil que tous les autres. Donc, je vais devoir utiliser un paquet d'angles transparents pour ne pas que ça soit différent. Parce qu'il y en a des qualités aussi, il y en a ceux qui sont comme ça, il y en a ceux qui sont comme ça. Alors, comme c'est comme ça, l'angle cassé, on va devoir utiliser l'angle transparent pour ne pas que ça marque la différence. Voilà. Après, c'est pas dangereux d'utiliser la colle mou là pour les ongles. C'est vrai, toute question. Mais dans la colle glue, il y a deux qualités. Il y en a ceux où on écrit Power Glue sur une bande verte. Ceux-là, ça gaspille les ongles. Ah bon? Voilà. Et ceux-là au marché, c'est vraiment moins cher. Les gens ne savent pas pourquoi c'est moins cher. Oui. Alors, avec ça, ça n'use pas les ongles. Il y a des années que j'utilise pour mes clients, mais ça ne gaspille pas. Et ça tient. Là maintenant c'est l'huile cuticule. C'est quoi ça? L'huile cuticule, donc ça, on va mettre ça sur tout. C'est pas seulement une huile de bouillon, mais C'est comme un soin aussi. vous dites? Comme un soin. Voilà, ça nourrit aussi les ongles naturels. Et ça nous permet aussi de découvrir si les cuticules ne sont pas bien nettoyées. Ça détecte. Ok, d'accord. Et pas une couleur bizarre. D'accord. Mais j'aime bien le orange. L'orange. Ou le jaune qui est ici. Mais Ouais, j'aimerais bien que vous mettez ça. Ça va passer là. avec mon teint. En fait, les filles, je me suis rendu compte que tout ce qui concerne la beauté, c'est un peu la même chose. Là, il appliquait le primer, ensuite il va mettre la couleur, le vernis qu'on choisit, qui est considéré comme le foundation. Et par la suite, il mettra le fixateur pour boucler la boucle, quoi. Comme lorsqu'on se maquille, quoi. Merci beaucoup. À la prochaine. Donc les gars, je vous présente la CEO de Flow Hair. Elle va nous dire un petit mot. Donc salut, c'est la CEO de Flow Hair Shop. Flow Hair qui est un magasin de mèches et un salon de coiffure. Elle vous a présenté la prestation en onglerie. On fait également dans la coiffure, dans le make-up. Et si vous voulez bénéficier de ces prestations-là au niveau du salon, n'hésitez pas. Faites un tour après la mairie de Nzengayon. Et nous sommes ouverts de 7h30 à 14h30 tous les jours sauf le lundi. Voilà, merci African Barbie. De rien. Hello les gars, je suis de retour à la maison. Je vous assure que j'ai couru le sprint que j'ai fait tout à l'heure là. Oh non! L'histoire de couvre-feu là, ça fait trop peur. Franchement, ça stresse de ouf d'être dehors en sachant que c'est bientôt le couvre-feu et tu sais pas comment rentrer en fait.
Donc comme vous avez pu le voir, le vernis permanent, c'est un procédé simple, rapide et efficace. En moins de 30 minutes, il avait terminé, qui nous permet d'avoir de beaux ongles pendant longtemps. Et en plus, ça peut se faire sur nos vrais ongles en fait. Mais je pense que des gens qui ont des ongles faibles, ou comment dire, qui se cassent rapidement, peut-être pas, peut-être qu'il sera mieux pour vous de coller de faux ongles. Mais en tout cas pour ma part, j'ai pas eu à coller, ce sont mes vrais ongles comme vous avez pu le voir. Et moi j'avais peur en fait, je me disais que pourquoi je vais aller dépenser de l'argent pour quelque chose qui va pas mettre du temps. Déjà que je suis du genre, moi je lave les marmites avec le gratte marmite et tout ça, vous connaissez, non? Donc ça va gaspiller, mais bon, il m'a assuré que c'est vraiment solide, ça tient. Pendant un mois je serai au calme. En tout cas vous allez voir l'évolution. S'il y a un souci, je le dirai sur Instagram ou au courant d'une vidéo. Mais je suis déjà très satisfaite. Et en plus vous avez vu, il m'a même massé. Et en tout cas, j'ai passé une super bonne journée. L'équipe est au top. Et voilà, je vous recommande juste Flow Air pour vous sublimer. Que ce soit les perruques, les tissages, la coiffure ou encore vos ongles. En dehors du vernis permanent ou semi-permanent, il y a aussi le vernis gel ou encore avec la résine ou encore les capsules pour ceux qui veulent tout simplement coller les capsules. Il y a aussi la reconstruction de l'ongle avec le charbon. En tout cas, il y a tout là-bas pour sublimer vos ongles. Donc, go ahead. Allez les gars, on se dit à très bientôt pour de prochaines vidéos. Il fait super chaud. Excusez-moi, j'ai oublié. Bisous les gars.